Nyob zoo os, rov qab los ntsib nej sawv daws dua nawb. Hnub no ces tuaj tu av nawb. Sawv daws yuav tau ib qho av, ib tiaj lawv cog ntoo ya vas las, lawv twb hlais hlais, yuav hlais hlais pes tsawg lwm no thiab, hlais ob peb lwm no thiab nawb. Hnub no tuaj tu av. Qhov av ntawm no ces nws yog ib tug vauv nplog, nws muab rau los muab moj rau kuv tus aib nrhiav neeg yuav no na, ces kuv aib nrhiav tau neeg yuav ib leeg, tus yuav yuav ob lub peb lub quav tsev los tau, ho yuav ib lub quav tsev xwb los tau. Kuv ces kuv tsis muaj nyiaj, kuv yuav ib lub xwb. Kuv yuav ib lub quav tsev, dua li cov lawv kuj yuav txog ob lub peb lub quav tsev thiab. Ces nim no tuaj tu tag ces lawv tsis txaus siab ces seem li yog pab mas li yog 12 lub quav tsev qhov seem na. Ces qhov ntawd yog muab rau kuv aib lawm, ces lawv tsis txaus siab. Lawv tsis txaus siab ces lawv yuav kom kuv aib muab kom tu kom tag nrho rau lawv, ho cov nyiaj seem li cas ces kom muab faib rau lawv dua thiab. Qhov av seem 12 lub quav tsev kom muab tu kom tag rau lawv thiab, lawv tsis pub ib qho rau kuv aib li no ces nim no hais tsis sib haum, ces ho hais tau ob peb hnub no ces yuav li los ho tau loo rov qab tuaj ntsuas. Ntsuas ces saib yus them nyiaj txij li cas ces yus laib aus li yus qhov yus them nyiaj lawm xwb, ho qhov tshaj tod lawm ces tej zaum yuav tsis tu rau lawv lawm na. Rau qhov tias thawj zaug tuaj tu ces seem 12 lub quav tsev, kuv aib tuaj plaub lub, ces muab li ntawm uas yim lub rov qab coj los faib rau cov uas them nyiaj ntawd lawm. Cov yuav no ces lawv tsis kam, lawv pauv siab lawv ho tsis kam, lawv kom kuv aib muab kom tu kom tag nrho rau lawv no ces yog koj muab tu tag nrho lawv lawm ces koj yuav tsis tau ib qho lawm thiab no. Ces qhov no twb lawv moj rau kuv tus aib muag nrhiav neeg yuav, ces twb seem qhov ntawd ces yus ua kev lag kev luam dab tsi los yuav tsum muaj tshaj qhov peev thiab yom. Yog hais tias tsis muaj qhov tshaj ces yus yeej tsis xav ua kev lag kev luam thiab na. Ces lawv tsis txaus siab los yuav kom kuv aib muab kom tag rau lawv no na. Ces hnub no thiaj rov qab tuaj tu, ces tu seem li cas ces kuv aib wb tuaj lawm, ces kuv aib no mam li ho tu kuv qhov rau kuv thiab, ces tu rau lawv ua ntej tso no na. Ces hnub no peb thiaj rov qab tuaj tu av dua na. Lawv tsis tab tom tu thiab. Qhov no yog qhov puag pem hauv ntej, yuav tseg li ob txoj kev, ib txoj kev no yog 5 mev. Rau cov mus txog rau cov nram nyob puag nram kawg thiaj li tau kev thiab no na. Peb ua neej nyob no ces yog yus xav zoo los luag tej xav tsis zoo ib yam li yus ces tsis pom qab hais li cas thiab lauj. Ces ua tsaug kuv cov me phooj ywg uas nej caum caum kuv tshooj YouTube thiab niaj hnub raws raws caum caum kuv na. Es muaj dab tsi los peb mam li rov sib ntsib dua daim video tshiab os. Thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab nawb.